Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Perkenalkan, kami Fahrizal Ishaq Ad-Dimashqi, pimpinan dan pengasuh pesantren modern Amanatus Salam Wonosalam Jombang. Bersama kami guru kita Asy-Syaikh Dr. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Rajab Dib. Beliau adalah salah satu anggota istimewa Forum Ulama Sufi Dunia yang ketua pertamanya juga dari Syam, Allah yarham Syekh Adnan Al-Afyuni, Mufti Syam, Mufti Kota Damaskus. Kemudian beliau wafat, yang ini diganti oleh Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Menjadi sebuah kebanggaan karena ulama kita memimpin ulama-ulama dunia. Asy-Syaikh Rajab Dib rahimahullah adalah kakek beliau yang mengawali kunjungan ke Indonesia sejak tahun 2009. Beliau bersama Al-Maghfurlah Kiai Haji Muhammad Hashim Muzadi Ahmad, Ketua Umum PBNU, juga bersama Menteri Agama Maftuh Basyuni, juga dengan bersaudara dengan Habib Lutfi bin Yahya dan juga Kiai Maimun Zubair yang ada di Sarang, Rembang. Setiap tahun sejak Syekh Rajab Subhidib wafat, persis sebelum Maulana Bahmun Rembang, beliau diwasiati oleh orang tua beliau agar tidak meninggalkan Indonesia sebagai bagian dari wilayah dakwah yang dicintai dan harus dikunjungi setiap tahunnya. Karya-karya beliau, selain beliau menjadi mursyid Thariqah An-Naqsabandiyah, memimpin ratusan ribu jamaah di negeri Syam, Damaskus, Suriah. Beliau juga mengarang tafsir Ar-Rahib, tafsir suratul Fatihah. Tafsir Ar-Rahib menjadi satu-satunya tafsir kontemporer yang berhaluan tasawuf, memberikan makna ayat-ayat Al-Quran dalam dimensi dan pandangan tasawuf. Para hadirin rahimahullah, saya tutup dengan sebuah kesan dari guru Syekh Rajab Dib, yaitu beliau Syekh Ahmad Kuftaru sebagai penasihat PBB dan Mufti Biladi Syam, Mufti negara Syam, menerangkan bahwa tidak lahir muridku seperti Syekh Rajab Dib ini kecuali setelah 600 tahun sekali. Yang berkomentar adalah gurunya, bukan muridnya. Dan yang berkomentar adalah ulama dunia, menjadi presiden, menjadi penasihat Presiden Hafid Al-Asad, dan juga menjadi penasihat di PBB atau Perserikatan Bangsa-Bangsa. Hadirin rahimahullah, berikut profiling yang bisa kami sampaikan, yang hari ini mari kita dengar, kita simak wasiat beliau kepada para jamaah hadirin di Masjid Nasional Al-Akbar. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala Sayyidina Muhammad Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. كل عام وأنتم بألف ألف خير. نسأل الله أن يعيده علينا أعواما وأعواما متتاليات ونحن وإياكم بأتم الصحة والعافية. Setelah beliau membuka dengan salam, salawat dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengucapkan kullu am wa antum bi khair. Setiap tahun mudah-mudahan Anda semua para jamaah dalam keadaan baik dan membahagiakan. أتقدم باسمي وباسم أخي الشيخ عامر بالشكر الجزيل لإمام ومسؤول المسجد ولكل من ساهم في هذا اللقاء الطيب المبارك الميمون بإذن الله سبحانه وتعالى.
Kami atas nama pribadi dan juga saudara kami Syekh Amir dan juga semua rombongan panitia mengucapkan apresiasi dan terima kasih kepada seluruh jajaran takmir dan pengurus masjid. Akhussu bidzikr, kami khususkan Dr. Muhammad Suja Karrois yang telah berkenan membantu mensukseskan acara pada siang hari ini. فأقول للجميع جزاكم الله خيرا أن أتحتم لي الفرصة أو أتحتم لنا الفرصة في زيارة هذا المسجد الرائع بيت الله سبحانه وتعالى. Dan kami ucapkan mudah-mudahan senantiasa pahala melimpah kepada Anda semua, kebaikan melimpah kepada Anda semua, sehingga ini menjadikan amal soleh kita di waktu yang berbahagia ini, kita bisa berjumpa dan bertemu di masjid yang penuh dengan keindahan pada siang yang hari ini. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Maka Allah berfirman, maka bercepat-cepatlah untuk datang kepada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka ampunan yang datang akan menyertai surga Allah Subhanahu wa taala. Uiddatil muttaqin, dan Allah persembahkan, Allah siapkan surga yang indah itu untuk orang-orang yang bertakwa. ونحن الآن في هذا الشهر المبارك العظيم شهر رمضان الذي هو شهر المغفرة. Maka hari ini kita memasuki bulan suci Ramadan, bulan yang penuh ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. فالشقي من أدرك شهر رمضان ولم يغفر له. Maka orang yang tidak beruntung ketika memasuki bulan Ramadan di fase yang kedua ini, justru dia tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. لأن الله سبحانه وتعالى وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمرنا بكثرة الأذكار وكثرة العبادة في هذا الشهر لكي نحصل المغفرة التامة. Maka Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejatinya memerintahkan kita untuk senantiasa berzikir, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita mendapatkan ampunan yang sempurna dari Allah Subhanahu wa taala. فسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما قالت لنا السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها كان يقوم يصلي حتى تتفطر قدماه أي تنتفخ من كثرة الصلاة والوقوف. Maka perlu kami mengingatkan kembali sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin. Pada hari-hari inilah, pada saat-saat inilah, di tengah-tengah Ramadan inilah Rasulullah pernah bersolat, bersujud hingga kakinya bengkak, dan itu menjadi cerita abadi yang harus kita tiru pada hari ini. وهذا كان عادته صلى الله عليه وسلم في رمضان وفي غير رمضان ولكن يكثر الصلاة أكثر في شهر رمضان. Dan ini sesungguhnya Rasulullah lakukan tidak hanya dalam bulan suci Ramadan, tapi Rasulullah di bulan Ramadan inilah meningkatkan berlipat-lipat ibadah, terutama salat, hingga kaki beliau terluka atau bengkak. فتقول له السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها: يا رسول الله تصلي هذه الصلوات حتى تتفطر قدماك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Maka Sayyidatu Aisyah radhiyallahu anha bertanya dengan nada protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau lakukan ibadah hingga sedemikian rupa, hingga kakimu bengkak, kakimu terkapal, padahal Allah telah jaminkan ampunan untukmu ya Rasulullah." فقال حبيبنا ومعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم:
يعلم أمته من خلال السيدة عائشة قال لها أفلا أكون عبدا شكورا. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya mengajarkan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari cerita yang diceritakan oleh istri beliau Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian beliau menjawab, ya Aisyah, wahai Aisyah istriku, afala akunu abdan syakura, tidakkah kau bangga, tidakkah kau bersyukur jika aku menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa bersyukur kepada Allah. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعلم أن الله قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ومع ذلك لا ينام الليل حتى يصلي الكثير من الركعات. Dan dari pelajaran ini semua, Rasulullah sesungguhnya sudah mengetahui bahwa beliau adalah manusia yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala ampunan. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita, meskipun sudah dijamin ampunan dan surga, beliau mengajarkan kepada umatnya tetap untuk qiyamul lail, tetap untuk sholat tahajud di malam hari, tetap melaksanakan ibadah-ibadah hingga sekian ratus atau sekian puluh rakaat. فهل نحن وصلنا إلى هذه المرتبة من مغفرة الذنوب من الله سبحانه وتعالى حتى لا نصلي ولا نقوم في الليل؟ Apakah kita yang tidak diampuni, tidak ada garansi sertifikat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan surga? Apakah kita tidak bangun malam? Apakah kita tidak sholat seperti sholat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentu ini menjadi pertanyaan penting yang harus kita renungkan. فهذا تعليم من حبيبكم المصطفى صلى الله عليه وسلم بالقول والفعل والعمل. Dan ini sesungguhnya adalah ta'lim, pelajaran berharga buat kita semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Rasul kita telah memberikan contoh tidak hanya dalam lisan, tapi juga memberikan contoh di dalam pekerjaannya, di dalam apa yang beliau lakukan pada zaman dahulu. فلننظر كيف كانت عبادة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في رمضان، وكيف كانت عبادة الصحابة في رمضان رضي الله عنهم وأرضاهم حتى حصلوا المغفرة في قوله وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Maka marilah kita melihat dan menelaah kembali apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama para sahabat juga para sahabat-sahabat. Bagaimana ibadah mereka semua di dalam bulan suci Ramadan. Ini harusnya menjadi pelajaran penting buat kita semua. كيف كانوا في صيامهم؟ هل فقط كانوا ينقطعون عن الطعام والشراب أم كانوا يمتثلون أوامر الله ويجتنبون منهياته؟ Maka apakah sahabat juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan hanya menahan lapar dan dahaga saja, kemudian menjadi ibadahnya biasa saja seperti hari-hari biasa? فالصوم الحقيقي هو أن تترك الطعام والشراب وأيضا تترك المحرمات وتترك كل شيء أمرنا الله بالاجتناب عنه والابتعاد عنه. Maka sesungguhnya definisi hakikat puasa Ramadan tidak hanya meninggalkan lapar dan dahaga, tapi juga meninggalkan apa saja yang dilarang oleh agama kita. إذا فعلت ما أمرك الله به وفعلت ما أمرك به صلى الله عليه وسلم واجتنبت ما نهانا عنه الله عندها يتحقق فيك قول الله تعالى بالمغفرة. Maka sesungguhnya jika ingin mendapatkan predikat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, kita tidak hanya meninggalkan lapar dan dahaga pada puasa Ramadan kali ini, tapi kita juga senantiasa bersemangat mengamalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan sunnah-sunnah Rasulullah dan menjauhi segala apa yang dilarangnya. وانتبهوا في هذه الآية لماذا بدأ الله سبحانه وتعالى وسارعوا. Maka perhatikan, mari kita melihat lebih jernih ayat yang saya bacakan tadi. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memulai dengan kalimat wasari'u, maka bersegeralah. Qala wasari'u, ma qala watubu faqat, qala wasari'u. Maka Allah sesungguhnya berfirman,
tidak hanya memerintahkan taubatlah, tidak, tapi bersegeralah bertaubat. Kalau bahasanya Surabaya, dang aki-aki. لأن فيها أمران اثنان. Karena ada dua perkara penting yang Allah simpan. أولا أن كلما أخطأ الإنسان أن يسارع بالاستغفار مباشرة بعد الخطأ فالتوبة تمحو الحوبة. Maka sesungguhnya jika kita bersegera, jika misalnya di pagi hari kita bermaksiat kepada Allah, maka kita bersegera untuk memohon ampun, menadah ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, maka inabah, kembali kepada Allah, pasti akan bisa menghapuskan apa yang kita lalui dengan dosa tersebut. كلما أخطأنا نسارع نتذكر الآية نسارع بالاستغفار لا نقول إن شاء الله بعدين نستغفر بعدين نتوب لا كلما تخطئ أتبع ذلك بالاستغفار. Maka tentu pelajaran kali ini yang bisa kita ambil, setiap manusia pasti punya salah dan dosa, tapi ingat, orang sebaik-baik manusia adalah mereka yang dia bersalah lalu mengakui salahnya, kemudian dia bersegera untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. والأمر الثاني في هذه الآية أيضا أن نستغل الوقت بالاستغفار لأن العمر قصير فلا يدري أحدنا متى تكون المنية لذلك أمرنا الله تعالى بسرعة الاستغفار والتوبة والإنابة إلى الله. Maka dari itu kita sebagai manusia yang tentu tidak ada manusia yang tidak punya dosa dan salah. Poin pentingnya adalah ketika kita melakukan kesalahan, kita bersegera, jangan menunda esok hari, jangan menunda kalau sudah kaya, jangan menunda kalau sudah hampir sakit dan mati, maka bersegeralah untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kita tidak pernah tahu esok kita masih punya umur, apakah esok kita akan mati. قال تعالى في الآية وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. أيضا أمرنا الله تعالى بالمسارعة لدخول الجنة. كيف يكون دخول الجنة؟ Maka dari itu ayat selanjutnya menerangkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan orang-orang yang bersegera bertaubat dengan kesalahannya untuk juga segera memasuki surga Allah Subhanahu wa taala. Namun pertanyaannya, bagaimana dan apa yang dimaksud bersegera masuk surga tersebut? يقول جنة عرضها السماوات والأرض ليس فقط بمساحة مدينة ثوربايا عرضها السماوات والأرض. هذه الجنة كيف يكون الاستعداد لها؟ Maka dari itu di dalam Al-Quran, dalam tafsirnya mengatakan arduhas samawati wal ard, maka lantainya surga itu sebesar bumi dan langit seutuhnya. Maka bagaimana Allah menyiapkan ini? Bagaimana Allah menyuruh orang-orang yang bertaubat masuk ke surga yang luasnya tentu tidak sekecil Surabaya, kota Surabaya ini. بين الله لنا سبحانه وتعالى في آخر الآية قال أعدت للمتقين. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban kepada apa yang sudah diperintahkan, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Maka itu semua aku siapkan untuk orang-orang yang bertakwa. فإذا أردت أن تدخل هذه الجنة الكبيرة التي وصفها الله سبحانه وتعالى عليك بسرعة الاستغفار أولا وبالتقوى ثانيا. Maka dari itu sesungguhnya jawaban dari ayat yang di tengah tadi, bagaimana Allah menyiapkan surga yang luas dan indah itu, maka syaratnya dari ayat ini Allah berfirman menjelaskan bahwa syaratnya yang pertama adalah bersegera bertaubat, bersegera minta ampun kepada Allah jika kita punya salah, jika kita punya salah kepada Allah, jika kita punya salah kepada manusia, jika kita punya salah kepada orang tua. Dan yang kedua adalah uiddat lil muttaqin, ketakwaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. فالتقوى هي امتثال أوامر الله واجتناب منهياته. Maka definisi takwa saya ingatkan kembali bahwa sesungguhnya takwa adalah terus-menerus melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, minimal berusaha. Yang kedua adalah menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dengan semampu kita. قال تعالى في آية أخرى اتقوا الله حق تقاته
اتقوا الله حق تقاته. Maka di dalam ayat yang lain Allah berfirman, bertakwalah kalian wahai manusia dengan sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. فمن أراد أن يكون مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الجنان فليكثر من الاستغفار وليتق الله في كل أمر من أمور حياته. Maka dari itu, barang siapa yang berkehendak menginginkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hendaknya dia memperbanyak istighfar, memperbanyak memohon ampun kepada Allah, kemudian dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangannya. ونحن الآن في أهم موسم من مواسم العبادة شهر رمضان. Maka kita masuk ke dalam inti sari di bulan Ramadan. فلنكثر من الطاعات، فلنكثر من العبادات، نكثر من الاستغفار، نجتنب ما نهانا الله عنه، نسأل الله عندها أن يكرمنا بدخول الجنة وقبلها بالمغفرة. Maka dari itu, momentum pertengahan bulan Ramadan, wa ausatuhul maghfirah, di tengah-tengah bulan Ramadan adalah pekan penuh ampunan. Maka dari itu, usikum wa nafsi bitaqwallah, marilah kita memperbanyak istighfar, memperbanyak permohonan ampunan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan terus berusaha menjauhi larangan-larangan dan melaksanakan perintah-perintahnya. أسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم تمام المغفرة وتمام القبول في هذه الأيام المباركات، وأن يبارك لنا فيما بقي من شهر رمضان، وأن يعيننا فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن. Maka saya berdoa para jamaah sekalian rahimakumullah, khususnya yang hadir pada jamaah zuhur kali ini, mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Lisan kita, hati kita dimudahkan, dilembutkan untuk senantiasa bersegera memohon ampun kepada Allah dengan pintu taubat. Dan mudah-mudahan Ramadan kali ini para jamaah hadirin rahimakumullah senantiasa mendapatkan ma'unah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ma baqiya min syahri Ramadan, maka di akhir-akhir Ramadan ini, di sisa-sisa Ramadan ini, Allah berikan kita senantiasa kekuatan keimanan, Allah berikan kita kesehatan sehingga bisa melaksanakan perintah-perintahnya, meningkatkan ibadah kita, menjauhi larangan-larangannya, dan beristighfar atas apa yang kita lakukan. Amin ya rabbal alamin. وأخيرا أعلمكم دعاء دعاه علمنا إياه سيدنا الشيخ رجب ديب رضي الله عنه وأرضاه وأجيزكم به. Dan di akhir hari ini saya ingin menghadiahkan kepada jamaah hadirin rahimakumullah sebuah doa yang diijazahkan oleh guru kami, kakek kami, ayah kami, Maulana Syekh Rajab Subhidib. Beliau adalah guru dari Habib Lutfi bin Yahya, juga guru dari Mbah Maimun Zubair. Doa itu adalah sebagai berikut. وهو دعاء خاص في شهر رمضان. Dan doa ini dikhususkan di dalam bulan suci Ramadan. اللهم تقبل صيامنا Allahumma taqabbal siyamana وثبت إيماننا wa tsabbit imanana وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. warzuqna ladzata nadri wajhikal karim. نعيده اللهم تقبل صيامنا Ayo mari kita bersama-sama tirukan Allahumma taqabbal siyamana وثبت إيماننا وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. warzuqna warzuqna ladzata وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. ترجم لنا إياها. Artinya Allahumma taqabbal siyamana, ya Allah terimalah puasa-puasa kami وثبت إيماننا dan tetapkanlah iman kami, dan berikanlah rizki kami ladzata nadri wajhikal karim, berikanlah kami kenikmatan untuk bisa melihat wajahmu yang indah ya arhamar rahimin. أكثروا من هذا الدعاء في هذا الشهر الكريم. اللهم ثبت إيماننا تقبل صيامنا
وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. Maka perbanyaklah doa ini di bulan suci Ramadan. ممكن نعيده جميعا؟ Apa mungkin kita ulangi sekali lagi? اللهم تقبل صيامنا Allahumma taqabbal siyamana وثبت إيماننا wasabbit imanana وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. warzuqna ladzata. نظري إلى وجهك الكريم. بارك الله بكم وكل عام رمضاني وأنتم إلى الله أقرب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ودعاء الختام مع أخي الشيخ عامر. Dan terima kasih, mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita semua, terkhusus yang hadir pada sholat jamaah zuhur di Masjid Nasional Al-Akbar ini. Mudah-mudahan kullu amin wa antum bi khair. Setiap tahun antum Allah berikan kebaikan-kebaikan yang mulia. Mudah-mudahan kita semua diterima amal ibadah kita di bulan suci Ramadan. Dan doa akan dipimpin oleh Syekh Amir Muhammad bin Rajab Dib. Bismillahirrahmanirrahim. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا ووفي ديوننا واجعل آخر كلامنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم ارحمنا فوق الأرض وارحمنا عند الموت وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض عليك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. على نية القبول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.